Vandaag bunte Drakenkookjes. Du bruukst 300 Gramm Mehl, 1 Teelepel Backpulver, een Päckchen Vanillezucker, een Ei, 150 Gramm week Botter un 100 Gramm Zucker. Toeerst de Zucker in de Kumm, denn dat Ei. Beides goot mitenanner verröhren. As nächstes de Botter dorto geven, denn Mehl, Vanillezucker un Backpulver un to en moien Deeg verarbeiden. De Deeg för minnestens 1 Stünn koolt stellen. In de Tüschentiet dat Zuckergoot för dat Dekoreren van de Drakens bienanner söken. Wat du ok noch bruukst, is en Ausstechform un en Strohhalm. Na cirka 1 Stünn de Deeg moi utrullen. Denn mit de Ausstechform de Drakens utsteken. Un op en Blech dormit. Bevör de Drakens nu in'n Backaven kamen, neet vergeten, en Lock unnen in de Draak to maken. De bruken wi naderhand för de Snoor. Cirka 15 Minüten bi 180 Graad backen. Nu geiht dat an dat Dekoreren. Un hier köönt ji nu richtig kreativ worrn. Disse Drakenkookjes laten neet bloot moi, se smaken ok heel wunnerbor.